السلام عليكم هربت له تماشاچيار سليمان ستالسكرينيو دي سايتين ليزغي газет ва كردن خبرار газетين نوباتين ابزور گزوچنا ابزورن زاديت كان واي ول ريودين سايتي قچون واي خبر لا باشلامشتا داغستان ريسبوبليكا دين قيل رمضان عبد اللطيف وان تبشرو دالدي ريسبوبليكا دا داغستان يار تيروريزم ديز اكسيا وطن بها لشان دكواز تيروريزم ديز اكستريميزم ديز اكسي وارز قلي فنا ادان سريحت راواز سليمان ستالسكرينيو دي школара Россия Федерация Конституция межэтнические алакайра международный терроризм в адан нетинжаяр бесланч вирдант алия в масса меселайрай жураба журе меселайар клетхона анра малимри школьникри в абрундиде бубайри иштиракна районда алайсан канисалла мартис янакаи стал Сулейманан кол музей ардал хукун патални тайин колах тхузва ик сайта кизвайвол кол музей ахтигунин проектин сметадин документациятин кыметир 100 миллионни вишах зурманат пол ричалсу заводди гана музей ардал хукунин колахар территория добра фондуни кылиз ахудзава машин түкөр кумун меценат Пирмехмед Балакеримова вичин хвес качунва сайта имаца хабар муквара кылефеди районин имамрин советин заседандал и советин председатель биле Хасан Хаджи Амаханов хкяна قيد أو ملازمك يربني أمين خرياتير حاجة ولكتا داغستان دين إسلام دين أونيفرسيتة ريسبوبليكا دين مفتيه تا جوابدار قلوغ القلقنا حسن حاجة أمخانة وحكني لزجيج الله الأقاصة والسلام غازتين ريداكتور والني إيزوا ريون دين أمير أنا قلافيز وقاير أهالي الأقاقر دين كاردا كردين خبرار غازتي تخوضي قلقني تخيليا كل أكتاب из России да хурин маишатин ва хамал хальда промышленности работник рейюр кедауна. Хавля газетин яхтун сал номера ихрен работник рейс пешекарвилин сувар мубарак завай Сулейман Стальский район муниципальный район ден қил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебриктила баштамеш жазва. Малум тирвал Алай сан 7 сентябрь дис Дагустан республика ден халдин собран дис депутат архкада сечкер қилафена Сати Россия политический партий дикваз чьи районный батай депутат виле махшур алим و академик Хамидуллах Исмаилович Мехмедов хкяна газета ганмай мақал да чьи баркалу район эхлидис матиферда депутат виле хкяқвун мубарак сава в район эхлири Аллах айсарахиз инла юқулуқни чьи район социальный экономика дин культур дин жехета велик тхуник Хамидуллах Исмаиловича яке пай кутадайда кевела имут кутазва الله هيفتى دا روسيا دا معلمين يو قيدونا إذا خلص الله قالوا ياس كردين خبر جزيتا قسم كردين قدر نمر دين يقارن شكول دين ديركتور داغستان ريسبوبليكا دين لا يقلو معلم محمد فيليبيجيفيتش فيليبيكا كين واج أخي مقالة جنوا أدا أكواز وايبول رايان دا حرمت وأفترتي دا واي معلم محمد فيليبيجيفيتش قلي أكواز نواي شكول دي خاريسوس أقل قنار جزوا إكار قلور زواي مثالار و دليلار مقالة دا غزاف غانوا صلى أكتابر دلا Россия Федерация президент Владимир Путин указал дي че ülkede zulum призыв баштамеш ханва Сулейман Стальский в Курах район рин военный комиссариат отдел де начальник резидент Женева в корреспондент из ганва интервью да قيد извоевал zulum призыв дин вахтунда икой районда каницуткас армия дизер قيد тода إكار بطل ريون دا ويري رقراي حضور ولير أكونوا كل أكتابر ديز بالدنيا دين بوشت دين يغني قيدونا إذا قلز الله قالوا ياس كردين خبرار جازيتا قسم خلين بوشتدين الله قدين أدلين دين بوشتليون إمامات فرزلي ودكا كين واي مقالة غانوا أنا كيز واي بول ويشين بشد دلريك على بوشتليون دي مقارا مخاش خلد قلفي ريسبوبليكانسكي كونكورس تا بريزدين بودلاتشكا وقنا Сулейман Стальский район дин центральный больница фальдай физиотерапевтулик улахсова Имара Садулаева де кайкенвай хакли район дин прокуратура да эдебиятин кемел рубрика реквазганвай мақалари литератур дин эсерини кырдин хабарар газета якечка алқунва Гилезун республика да милли чалалақасова лизги газетин яқсурнувалда номер зақатнвай материалдар көрелді қвазда قانيكولا سنتابر داغستان ريسبوبليكا دين رجولا سفر دخكانا واي خاضي صبران دين صلى سياسيا خنا ادان قلقتا داغستان ريسبوبليكا دين قيل رمضان عبد اللطيف و شي ريسبوبليكا دين بطاي خكانا واي غسلوم دين депутат ري اشتراكنا سياسي ديال بريسيدنت دول парламент нешлу депутат Хамидуллах Мехмедов Авуна
Анал Дагыстан Республика ден сечкиден комиссияден председатель Мехмед Дибирова депутат сечкири нетинжарен хақинда доклад ауна. Хакни тешкилу бинова важиблу мес'аларизне килигна. Анал қейда врувал халқден сабрандиз ври санлай қутқадис эмжу депутат Хажар Гедаяс мужит каст дешелияр хканова. Халқден сабрандин председательден қуллуғдал Хизри Шейх Саидов хка қумна. Газета хабар гузвайвол Республикада чахи увестер Дагустан государственный университет Қутқанова дис тамам жазва. ДГУ им церит факультетикай, вишневат кафедре дикай, илимдин образование цудралди центра рекайни лаборатории рекай барат учебно, научно, инновационный лаб зурба комплексия. Университет Қутқанова дис анубледис талук чахи барекатар сиқвелла октябрь қиле тхуда. Муқара махашхалада Дагустан ден государство ден тахагва диден торнах галай тарих ден ба архитектур ден садновай музейни ачухна. Газета кизвай вол имереката Дагустан Республика ден Рамазан Абдуллатипова, халдин собран ден председатель Хизри Шейх Саидова, культур ден министр Зарема Бутаева ден иштиракна. Имереката ден сярят равас Республика ден Кили музей ден работник резва итюгнар дайбрюз государство ден премьер не гана. Лезги газетин чуна хазай нумрада и якара хасивур шехердин Қутқанова дис тамам кунис талук арнава Америкат қилефейде кай. Дагустан Республика дин экономика дин ва территория ревлик тхунин министерство да дағларин исан сәрәтір аваз тухай дағларин форум дин интежар қурда кай. Махач қала дин ахгиол верин қанақта Каспий дин балуқ тваралас фестиваль қилефейде кай. Останкина телецентра дин залда Россия дин Кызыл дин сес Лишандикуаз қилефей вокал дин международный фестиваль да чи ватанехли Селим Аллахяровани иштиракайда кайва республика да қилефей важиблу маса Америкат рекайни хабар гузва. Газетин нумрада хурин мухбир Раидин Эминова Ахсехова Рутул районара судин приставрин уртақ отдел дин начальник Сехерназ Салиев декай. Мухбир Замир Мехмедова Винисталдерин Юқан школада лезгич аллани литературден тасаргузай муалим Тамамат Баламирзоева декай. Секинат Мусаева де Муқара учен Қутқанова дисан блей қейдавур лезгирин бажарағлу хикаячи Назир Мирзоев кай. Журналист Нариман Қарибова Қадим Ахсех дин музей кай. Низамедин Қайнбегова Санкт-Петербург дин махшур художник Чи ватан эхли Аткай Алирзаева кай кхенмай мақал яр. Фазил Аббасова дин ва Хайр Эмирован литератур дин эсерлерни келис хушқадай бур Манамет Авай Бурханова ди қейдиис канзава. Лезги газетин қысан терефрика садакарики ады бичин келезве бур қесепатан үлкөйрі қилефизвай важиблу ва қайрикай циюлерикай ва ажайып кредикайны хабардар изва. Ики нумрада цувадлачина дюняда рубрика ди квазганвай материалрая келезве брус эхилмежи жгут иридиқан қене Сирияда, Украинада, Азербайджанда, Түркияда و پولش دقیقی فنی واجبلو وقایع چیر جزوا. ابرون اردا عجایب خبرانی آوا. ایک پولش دین کالب جک شهر دا زیرزبیر قدر دوای بروز کهنه خنوای پیلیسوستین قنای زور میلیون یورو دین قدر آوای بانکون تار جغنا. مدنی مرکدین کنتینه دی انتارکتیدا دی عالم ریز نوباتین سوقات باغشنا. بشکاری سشوبد اسیر دین مرکدین کنیکای پیرامیدا یار جغنوا. عالم رقیزه وی ود ایشتین امارات ها تبیهتا چپچ بلای اردزاتور ممکن توش. لوز کانزا وکی متنبلو متریالار فکر جبده خبرار گهول شدر در لیتراتور نسرار هم سایت هم گزت را مدنی آوا. ویچین دیویر دا لزگیریم بجرالو شاعر لزگی نعمت کنای گزت کلا گزت روالزت کلا کمالو ایگافرال دیچنا رایون دین سایتین لزگی گزت و کرنت خبرار گزت نوباتین بزرگانا کتیازوا. یا باکالنای çok sağ ol.